Siemanko, tym razem chciałabym Wam pokazać najnowszy tablet XP Pen Model 22E. Jest on dość podobny do tego tabletu, który już mamy, czyli Huaiyona pod względem wielkości i półki cenowej, ale już na samym początku czuć, że jednak tablet tabletowi nierówny. Co nie oznacza, że chciałabym Wam mówić, który jest lepszy, który gorszy, bo tak naprawdę to będzie tylko i wyłącznie subiektywna opinia. Na pierwszy raz to, co odczułam, to zupełnie inny ekran. Jest on bardziej chropowaty, taki matowy, nie jest jak zwykły ekran, tylko troszkę zbliżony do tych tabletów, które nie posiadają wyświetlacza. W zestawie mamy specjalną rękawiczkę, która widać, że na Marka pasuje idealnie, no ale na mnie niestety, na moją drobną, piękną i delikatną dłoń to wisi jak skarpeta. To, co mnie bardzo ucieszyło, to fakt, że mamy dwa stylusy, czyli nie musimy się przejmować, jeżeli nagle stylus się rozładuje, ponieważ mamy drugi w zastępie. Do tego mamy jeszcze zestaw rysików, bardzo duży komplet, który się zdecydowanie przyda. Jedną z najfajniejszych rzeczy są przyciski funkcyjne. Dzięki temu możemy z tabletu korzystać nie używając w ogóle klawiatury. Z tyłu mamy bardzo wygodną dźwignię do ustawienia poziomu tabletu. Możemy sobie ustawić jaki kąt chcemy, tak że będzie nam idealnie i wygodnie do naszej pracy. Ale samo rozpakowanie tabletu nie wystarcza, ponieważ na tablecie nie rysuje się tak jak na kartce. Tutaj trzeba znać różne triki, różne funkcje, które można zastosować tak, żeby można było w ogóle cokolwiek zacząć robić, na przykład w Photoshopie. Ja Wam pokażę właśnie różne funkcje, które są wręcz bardzo podstawowe i dla osób, które mniej więcej tam znają program, to raczej to nie będzie przydatne, ponieważ to jest dla osób, które całkowicie rozpoczynają swoją przygodę właśnie z tym programem. Tutaj z boku mamy narzędzia, każdy wie, że tutaj sobie klikam pędzelek i będę sobie rysować. W pewnym momencie coś się nie spodobało i klikamy gumkę, prawda? To jest dość upierdliwe, żeby cały czas tak robić, więc pierwsza rzecz, znać skróty klawiszowe. Skróty klawiszowe bardzo przyspieszają nam pracę. Dzięki temu zamiast wybierać narzędzia, które są tutaj, po prostu klikamy B i mamy od razu ustawiony na brush. Możemy sobie właśnie wtedy robić jakąś krechę i zamiast wybierać znowu gumkę, bo coś nam się nie spodobało, po prostu klikamy E. Wtedy mamy już ustawioną gumkę. Niby to jest takie banalne, niby niepotrzebne, no bo przecież mamy te narzędzia, możemy sobie je kliknąć, ale tutaj chodzi o czas, ale też mamy skróty klawiszowe, które nie możemy zastąpić w taki sposób, nie możemy sobie tego kliknąć, chociażby cofnięcie czynności, czyli Ctrl+Z, najbardziej chyba znany skrót klawiszowy, który jest przydatny do digitalu. W Photoshopie jednak działa to troszkę inaczej, ponieważ klikając Ctrl+Z nie cofamy się nie wiadomo ile. Żeby cofnąć się bardziej, musimy przytrzymać jeszcze Alt. I wtedy możemy cofnąć o wiele więcej. Niektórzy zamiast używać Ctrl+Z wolą mieć wyświetloną historię i dzięki historii możemy operować właśnie różnymi czynnościami, klikając sobie dowoli. Kolejnym skrótem klawiszowym, który uratował mi życie, jest Ctrl+T i Ctrl+D. Dobra, nie powiem tego lepiej. Jestem na dodatkowej warstwie, czyli na tej warstwie mam tylko i wyłącznie tą falującą się linię. Klikam Ctrl+T i mamy zaznaczenie. Te zaznaczenie nam jest bardzo przydatne, chociażby tylko, że mogę sobie tą linię zmienić, wydłużyć, poszerzyć, ale też przy okazji klikając prawym przyciskiem myszy mamy różne ciekawe opcje, chociażby Warp. Mój English. Tutaj mamy możliwość wyginania tej linii. Możemy sobie zrobić z nią różne ciekawe rzeczy. Możemy nawet ją trochę tam popsuć. Wszystko zależy od tego, co najbardziej potrzebujemy. Mamy tutaj możliwość, właśnie te drugie narzędzie, do zaznaczenia danego elementu, ponieważ chciałabym nie całą linię zmienić, ale na przykład tylko kawałek. I teraz nie mogę nic z tym zrobić. To jest takie narzędzie, że mogę jeszcze sobie to przenieść. Na samym początku wydaje się ono takie jakby zbędne, że do czego ono służy. Właśnie tutaj bardzo ważne, Ctrl+T i mamy już zaznaczony element. I załóżmy, że chciałabym go dać w ten sposób. Zatwierdzam i dalej mam element, który mi się tutaj zaznaczył. Co oznacza, że gdybym chciała pokolorować, niech będzie, że będę kolorować. Chciałabym pokolorować te miejsce. Nagle okazuje się, że nie mogę nic zrobić. Koloruję tylko to, co jest zaznaczone. Więc żeby z tego wyjść,
Klikam Ctrl i D. Dzięki temu wyszłam z zaznaczenia. I właśnie Ctrl-D i Ctrl-T jest jednym z najbardziej ważnych narzędzi, które powinno się znać, ponieważ bez nich bardzo ciężko jest cokolwiek zrobić. Znaczy, niby można zrobić, ale będzie to trwało o wiele dłużej. A po co mamy tablet graficzny? Po to, żeby sobie ułatwiać. Skoro mamy możliwości przyspieszenia sobie pracy albo jej po prostu poprawienia, to z tego korzystamy i warto takie rzeczy znać. Druga opcja jest to ustawienie bruszy. To jest takie właśnie narzędzie, tutaj nazywa się brush po prostu i tutaj możemy z brushem robić co chcemy. Wybieramy sobie jakiś podstawowy, tutaj widać, że to jest kółeczko, bez rozmycia, bez niczego. Widzimy jak on wygląda, a widzimy teraz jak wygląda bez zaznaczenia tej części. Czyli jeżeli mamy zaznaczone, wtedy nasze kanty będą bardziej wyostrzone, wszystko w zależności od tego jak mocno przyciśniemy stylusa do naszego ekranu. W ten sposób można tworzyć kaligrafię. Ale mamy jeszcze jedno narzędzie. To powoduje, że nasz brush będzie bardziej przezroczysty. Jego krycie się zmniejsza w zależności od tego, jak mocno przyciśniemy. Jak widać tu, gdzie jest cień, czyli bardzo delikatnie przyłożyłam brusha do ekranu, jest taki bardzo jasny. A tu, gdzie jest grubszy, czyli mocno przycisnęłam, jest nagle bardziej kryjący. To jest trochę taki efekt farby, efekt akwareli. I ja z reguły nie korzystam z tej rzeczy. Mam kompletnie wyłączone i większość digitalistów zauważyłam, że też ma to wyłączone, więc najczęściej korzysta się raczej z podstawowych funkcji. Tutaj też widać, że są takie jakby falki. Jeżeli komuś przeszkadza, że ma tą falę, bo to później widać, chcemy coś narysować taką gładką linię, a my mamy pofalowaną, wystarczy sobie przesunąć tutaj, w tą stronę i mamy całkowicie gładką. A w tą stronę mamy już kółka. Ta część to służy do rozmycia, czyli jeżeli chcemy bardziej rozmyty brush, no to właśnie mamy na 0%, a im dalej, tym twardszy. I tak naprawdę dobrze jest poeksperymentować. Ja już zauważyłam, że nie warto patrzeć na to, co ktoś używa, bo i tak nie uzyskamy tego samego efektu. My musimy też czuć, że chcemy z czegoś korzystać, że nam jest wtedy wygodniej. Trzecią rzeczą, którą bym chciała Wam pokazać, to blokowanie warstwy. Bardzo często niektórzy się dziwią, że niektórzy graficy kolorują dane elementy, ale nie wychodzą za linię. To nie jest tak, że oni mają jakieś super umiejętności, po prostu blokują warstwę. Tutaj mam takiego zarysowanego króliczka. Mam oddzielnie line art, oddzielnie wypełnienie. I teraz to wypełnienie jest takie jednolite, płaskie. Chciałabym, żeby bardziej go uwypuklić, może dodać jakichś rumieńców, gdzieś rozjaśnić. I teraz, żeby go pokolorować i nie wychodzić za linię, wystarczy kliknąć przy lock pierwszą ikonkę. Minus jest taki, że korzystając cały czas z tej jednej warstwy możemy popełnić dużo błędów i zamiast cofać, kolorować, może to wyglądać gorzej. Lepiej jest kolorować na nowej warstwie. Jednak jeśli wezmę nową warstwę, to nie ma czegoś takiego, że nagle mogę sobie nie wyjść za linię. Ale jest metoda na to i przy nowej warstwie klikamy Alt. Teraz pojawia nam się taki znaczek i kiedy klikniemy, pojawia nam się strzałeczka, która odnosi się do poniższej warstwy. To oznacza, że one są połączone i teraz mogę sobie spokojnie kolorować. Załóżmy, że chciałabym coś go trochę przyciemnić, ale za mocno mi to wyszło, więc wezmę sobie gumkę. I teraz rozjaśniam sobie tylko ten element, który jest na nowej warstwie, bez wchodzenia na tego króliczka, który już był wcześniej tak jakby zrobiony. Możemy sobie teraz sprawdzić, czy dany cień nam odpowiada, czy nie. Przy nowej warstwie możemy to zrobić dokładnie tak samo, czyli kliknąć Alt albo przesunąć tu, po środku. I już widzimy, że mamy kolejną strzałkę, możemy sobie dać to wyżej i zrobimy jakieś rumieńce dla tego króliczka. Tak będzie. Słodki róż. Czwartą rzeczą jest, może to trochę banalnie zabrzmi, ale Shift. Shift jest przydatny w momencie, kiedy chcemy coś zmniejszyć, powiększyć, ale nie zniekształcić tego. Ctrl-T oczywiście i chcę go na przykład zmniejszyć, ale coś mi się pojawia tutaj takiego brzydkiego. W takim razie klikamy Shift, klikamy za róg i przytrzymując Shift
zmniejszamy dany obiekt, tylko nie można puszczać shiftu za szybko, bo wtedy już jest to zniekształcenie, więc jeszcze raz cofnę. Przytrzymując, najpierw puszczam myszkę, potem shift. Dla niektórych może to będzie bardzo śmieszne, że ja coś takiego tłumaczę, ale w rzeczywistości wychodzi coś takiego, że jeśli ktoś tego nie zna, to może być bardzo zirytowany, że już doszedł do tego, jak zaznaczyć dany obiekt, ale nie potrafi go zmniejszyć tak, żeby nic mu się nie działo, bo to bardzo często tak jest przy chociażby zdjęciach. I żeby się nie frustrować, to dlatego chciałam wspomnieć o tym. Na koniec chciałabym Wam pokazać moje okna narzędziowe. Każdy korzysta z czegoś innego, co innego mu odpowiada. Bardzo często, właśnie jak wcześniej wspominałam, ludzie używają historii albo okna pomniejszające swój rysunek, czyli rysując w przybliżeniu, zamiast oddalać, przybliżać, żeby zobaczyć, jak to wygląda, gdzieś tutaj z boku jest ten rysunek oddalony. Ja z tego nie korzystam, ponieważ mam bardzo duży tablet i to mi jest nieprzydatne, żeby mieć jeszcze tam jakieś małe okienko. Dlatego ja sobie wybrałam kolorystykę, którą bardzo szybko można sobie właśnie tutaj zmieniać. Oczywiście warstwa, chyba każdy ma warstwę wyświetloną, bo bez warstw to jest naprawdę ciężka robota, jakby ktoś cały czas robił na przykład na jednej warstwie. No to błędów byłaby masa i poprawki jakiekolwiek zajmowałyby 3 razy więcej chyba czasu, więc warstwy muszą być u każdego. Jeszcze bardzo lubię narzędzie z brushem, ponieważ jak klikniemy prawym przyciskiem chociażby myszy, to tutaj mamy końcóweczki tych bruszy, gdzie no nie wiemy do końca, co z tego wyjdzie, kiedy zrobimy kreskę. Więc dużo jest eksperymentowania. Inaczej to też wygląda, kiedy ktoś już ma swoje ulubione brusze, dokładnie wie, których używa, wtedy może faktycznie mieć tylko takie uproszczenie, ale jeżeli ktoś jeszcze szuka czegoś albo nagle potrzebuje jakiegoś nowego efektu, no to dla mnie jest wygodne na pewno te narzędzie, gdzie mam przy okazji jeszcze tą widoczną linię i dzięki temu wiem, że ona będzie tak wyglądać bez kolorowania po swoim rysunku. Tym bardziej, że ja mam naprawdę bardzo dużo tych bruszy i czasami to poszukiwanie, jeszcze raz poszukiwanie. Dlatego dla początkujących zdecydowanie to jest też wygodniejsza opcja. Mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam w przebiciu tej okropnej bariery, którą każdego spotyka przy pierwszym spotkaniu z Photoshopem. Więc tyle na dziś. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, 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 pa. Królik! Alfik! O, leżysz. Nie pokażę Wam królika na pożegnanie. Ale macie tu królika.